Ҫӑкӑр, эсӗ тӗнче. Ҫакнашкал ятпа Калуга облаҫӗнче пӗтӗм тӗнче шайӗнчи форум иртрӗ. Унта Чӑваш Ен предприятийӗсемпе потребительсен пӗрлешӗвӗсем те хутшӑнчӗҫ. Форумра Чӑваш Республики хӑй туса илнӗ продукцие кӑтартрӗ. Кунта тӗрлӗ пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла, ҫӑкӑр-булка тата ытти те. Лапамра тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем те пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗри вӑл какай шӳрпи пӗҫересси. Чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗ пурне те кӑмӑла кайрӗ. «Ҫӑкӑр, эсӗ тӗнче» форум кооперацисене, патшалӑх учрежденийӗсене, пӗчӗк тата вӑтам услама пӗрлештерчӗ. Чӑваш Республики ҫак выставкӑра хутшӑнать, питӗ лайӑх хутшӑнать. Чӑваш Республикинчи ял территорийӗ лайӑх аталанса пырать. Ялта нумай ҫын пурӑнать. Республикӑра ҫакӑнта потребсоюз питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Вӑл кашни ҫул Раҫҫейра пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнать. Чӑвашпотребсоюз чӑнах та ҫӗршывра чи лайӑххисенчен йышӗнче шутланать. Вӑл уйрӑмах ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пулӑшать. Килти хушма хуҫалӑхсенче пирӗн 64% республикӑра сӗт туса илеҫ. Унсӑр пуҫне 35% какай, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тата ытти те. Ҫак продуктсене тӗрӗс сутас тесен кашни хушма хуҫалӑх пысӑк кооперацисене пӗрлешмелле. Форумра Чӑваш наци музейӗ аваллӑх ҫулӗпе курав йӗркелерӗ. Ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗксенче ӗҫ хатӗрӗсем, савӑт-сапа, арҫынпа хӗрарӑм тумӗсем пичетленнӗ. Аслисемпе ача-пӑча тумне манекенсем ҫинче те кӑтартнӑ. Йывӑҫ савӑт-сапана, алтӑрсемпе ытти хатӗр-хӗтӗре алла тытсах паллашма пулать. Пирӗн курав каласа парать чӑваш халӑхӗ ҫинче. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗрех хӑйӗн йӑли-йӗркисем пулнӑ. Ҫӑкӑр эсӗтӗнче форум пӗтӗмлетӗвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӑкӑр пӗҫерекенсем пурӗ 5 номинацинче палӑрнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх ҫӑкӑр пӗҫерекен те Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Людмила Кириллова. Ҫӗнтерӳҫӗсем калашле, ҫитӗнӳсем малалла тата яваплӑрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.